Acha. Hello, Mising régam appíng, Mising régam lopé ngok Luit PG official YouTube channel sopé kumrígsudung. Aro siro ngolum goglíktung, ngoluk Majuli gejera amo topé ngolum photoshoot ibitoi kamna, télé darom idang kodung. चल, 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 चल। ए, गाड़ी स्टार्ट कर। चल, ए, चप्पल छूट गया। हम फर्स्ट, हम फर्स्ट। ए, स्टार्ट। हम फर्स्ट। गाड़ी चला, गाड़ी चला। Tolopé ngolu supak ready dupo, gípémna ready dubong. Odokké sé ngokké gutei samaném ngo ready ém sitakbong. Umbrella set dé, camera bag dé. Baki odokké sé laptop ém bag sé bomtung. Odokké bulu tolo siro kapé, buluké darom idang niti niyom kapé patiduji, jehetu bulu, ngolu dogamé bulu barogamé bulu kapé niti niyom ngorakji nolum tongkanpé. Tu odokké ngolu kapé mane midalo photoshoot irakji édém sin tongkanpé, nolu video ém katíl dutoka. Odokké ngokké logot do dung mane ngolukké, ngok mane sogíké photography ako Rajkumar Mili émna. Nolu kapaipé, nolu odokké ngolu kapé photoshoot irakji édém aina maimangko comment bilangka. Kuwoli, kuwoli, kuwoli. Finally, dukku tubong. So, aram lo kabo. My God! Wow! Supak set kori ngolu fitting ém tobong, sé supak koina dung korasé. Jehetu siro so ngolu photoshoot ikolo ngolum goglíktung sopé. So, airupé méporung, odokké koina dé supak lopé gímara, nolum sin tongkanpé, nolu video ém katíl dutoka. So, odokké ngokké logo Rajkumar ai. Outdoor photo mari tobong, ngo supak outdoor photo shoot ikolo gídung. Nolu dora koinat gído. Odokké sé, oko konéngéné, nolukké jega so amin okkoné? Ngokké Alimur Patir, sé ngoluk dolu sok amin émna. No, no, okkom na kinnang aru? Bokulguri. He, no, no, gejera. Gejera Majuli. Majuli. Nokké amin dé? Ngok amin Chayanika Patir. Chayanika Patir, porinamé? Porinam ngokké BA fifth semester. Siro okolok gítuné no? Siro ngo Midang sok gíduna. Ngoluk érang abo. Noluk érang. Odokké sé dora dé. Dora. Aro sé koina, sé koina. Ei. Sé, odokké bínyi sopé ngolum gogla dekong ma porung. Odokké nonye. बहुत बहुत धन्यवाद। Aida, aida. Thank you. Supak ngolu outdoor photoshoot ipoyé. Odokké nolum sin tongkanyé, nolu video katil dutoka. Odok sé oné sé ngolum video rubiyé. Nok amin? Sangita Patir. Sangita Patir. Ngolu. অলপ পাৰিম তো, অলপ। Ngom léko, toropé léko. Heavy dam bidang nang sok. Kang kanung kang. Aida, aida, aida. Hai midit kumul kintu. Moja eko. Moja eko. Sambi do. Ngo hokké mobile. Aru proposal. Ei guli aropé, ne guli he bukdai abo. Supak ngolu outdoor photoshoot itobong. Odokké aku ngolu indoor olop gaiku. So nolu video katil luto, aipé Mising régam. Outdoor indoor photoshoot ibitobo, odokké ngolu supak gíkupé émna ready rubo, so ngo saman packing tokubo. Ai koina, gíkubo dei. Thank you. Koinar amin lubisi dokai. Ngokam Sunmoni Patir émta. Nokké odokké. Oh, assa, aida, aida. Aine doying. Thank you dei. Bye bye, odokké. Bye bye.